Golazo! Gol! Na rede! Golazo! Gol! Na rede! Golazo! Gol! Na rede! Golazo! Gol! Na rede! Joga aqui, Fê. Thiago. Pedir pra você abaixar aí, porque senão eu não consigo filmar aqui, tá? Obrigado. ¡Golazo!